Jisu tingkauh pu dat kan the, ngampri ramei kapu Ravguangc mazay khou bam the. Kandih tingtow nganvna nangniw rui asakhi sw puni. Nangniw mbaanv kapumc khou tana gaychamv hei meic kathuicna khou dinc tat tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Mark rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Mark kabamv 16, karian 15 khou rui chui. Khoutei Jisu rui kaniw khou sa the, Nangniw mbaanv kapumc khou tatna gaychamv hei meic kathuicna khou dinc tat tho. Lwmlouna duiluloupui ta tei kalou puni. Tiki lwmlou makpuimei ta tei thu kalou mak ge. Lwmloumei nunc khou tei mi swnsinmei guay hei tiilou puni. Azanc khou kaniw ravsic nunc ta nthau ganv puni, kaniw latthan sa puni, kaniw nrui sinthau sini, khatni meic thei nuhmei hu kaniw zang sini, hei tei rui kaniw ta kabiu lak ge. Naumei nunc khou kaniw baanc bouclou pwkhou gay dat puni. Kumna kamei kaniw khou kadilou tang pwkhou, Poubauhmei Jisu ta tingkauh thangc mathau kan the. Kumna kamei Ravguangc tuang baanzat thangc dungc kan the. Mi tangv tei kaniw tat patna kabamv kathuic khou chamv tei dinc the. Kumna Poubauhmei rui kaniw ta taanv duanglou the khatni kaniw khou tiiloumei swnsinpui taanv rui kaniw lat tei kaling e twmei lelou the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Kaziap guay rui lwmmei ravsuai khou aniu ruina lwm tipna kau e, kalum e. Kamei tingkauh pu dat kan the, ngampri ramei kapu Ravguangc baanzat khou bam the. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, asei tingmik kahak khou hei aniu guay ruina Poubauhmei Jisu Khrista tingkauh pu dat kanmei tingmik, the Ascension of our Lord Jesus Christ twmei tingmik hei aniu ruina ngak bam tuang the. Nangniw guay ta neihla zaeng gaymei tuang nthak nei, aniu Kaipouc Jisu Khrista tingkauh pu dat kanmei tingmik khou aniu khang gay kanmei tuang lasa, salou duhmei tuang lasa twmei kiu thu, nangniw kandih kun padeih khou tana gaychamv dinc tat tho twna diuloumei tingmik khou, nangniw ta neihla zaeng gaymei tuang Khrista tuang gaychamv ruina chaeng thuan riulou e. Aniu maanseina panty khou hei ramnamei lasa, nkhamhmei lasa twmei hei nthuk ge. Ganv khat pu rui, ganv khat pu rui kalaeng khou zipna katuang panty lung singna lungc gangmei tuang ganv tei luai gangmei kanv khou, hamh mi thei katuang ravpuat khou ruina mbaanv panty tei hei, kapumc tei hei patlouna ta nimei ganv khou nthukpui lat kakaikhunhmei khou salou e. Mi tuang nkhamhmei lat, ramnamei lat, nthuk kanmei lat tei maansei guay ruina ningthuklou e, kadai swna ndunna laalou e. Tabui cho tiki mi lat guay tei nkamnamei tuang, nthuk kanmei tuang, lungning katiuloumei tuang, chamlou duhmei tuang lat re. Guangc akhat ruina, heikumhmei thei kailuang khou, mei thei kaniw guay tuang society khou kapi swmei akhat ruina, katheilaymei nunc guay ta, kakailuangmei guay ta, katuang kaikhwangmei guay ta khamh liangmei lat samei kanv khou hei kaniw guay rui piu puni. Kaniw guay ruina daina laalou puni. Kaniw guay rui ningtow bam puni. Tabui cho tiki khamh liangmei lat sa, mipu rui, mipui rui, mi guangc rui, mi tuang, aniu guay tuang leader rui kadilou du e twna kaniw guay ruina nthukna laalou puni, kaniw piu puni. Asei tingmik kaganv gay kanmei khou hei, Ascension of our Lord Jesus Christ, ni Poubauhmei Jisu Khrista ta tingkauh thangc laa thau dat kanmei tingmik, nthak nai tingmik khou hei, aniu Poubauhmei Jisu Khrista kamei kahak ruina saloumei lat ta aniu makumh zauc khou, zaeng rakdei kamei theihmei rui lungthau datmei tang e, kaziap nunc le tachamhna, heikumna kamei ruina chamlouna tiningtowlou dat kan e. Kamei tingkauh puni khou tei, Olive luang but Jerusalem daeng khou namei khou tei, kaziap nunc kaniw tat khwan e. Sei tuang palou reymei khou tei aniu ruina kinglou kan the. Tabui cho tiki Jisu Khrista ruina kaziap nunc khou salou kan e. Apu ruina tiguang nimei, nriatloumei tei, Bumaengh Nthanmei tei guang mak sa nangniw Jerusalem khou bam u de twna kadihlou kan e. Jerusalem khou bam ni nai e. Heikumna apu rui nriakloumei ganv khou tei Bumaengh Nthanmei tii guang puni. Zaeng rakdei kamei ringcthaumei tang hei kumna nchamlouna Ravguangc guangcdic khou kamei rui nchamlou kanmei guay tei tiningtow dat kan e. Sei tuang gaychamv khou nkhamhliangmei lat tei kamei tingkauh ta dat ni khou kamei rui kumna salou kan bo. Kamei rui ta nuhmei lang, sa nuhmei lang, kapumc rui talou nuhmei lang, sa swan nuhmei lang thu luai the. Kamei kapu daeng thu ta dat kan ni the. Kaziap nunc guay khou kumna salou kan e. Tat tho, tat lana kandih kun padeih khou nangniw ruina Ravguangc tuang gaychamv hei dinc tat tho. Damcloumei khouringh khouna kaguayna khou nangniw tuang chu kanmei tuang Ravguangc tuang gaychamv tei, nangniw rui chu kanmei tuang Ravguangc tuang gaychamv tei dinc tat tho. Nangniw hei missionary di the, nangniw ta ndiu palou tuang the, twna sa kan e. Tabui tuang ta kau daw nina, tabui tuang ta dinc daw nina, kaziap nunc rui tabui tuang sa khang gaychamv kiu thu, dinc nimei kiu thu, Jisu Khrista hei aniu nuanmei nsei kaguay khang ruina ryanra khaenglou the, theilou the. Heikumna kamei ruina ringcthau dat the. Ringcthau datmei tang kamei ruina aniu khang ramh gay tiilou puni, Bumaengh Nthanmei tiilou puni. Kumna lunghlaic tho, lwm tho, lwmloumei kaguay khatni lunghlaicmei kaguay khang tei kuakloumei laatow puni, khatni ringh bam laatow puni, twna Jisu Khrista ruina katiilou kan e. Kaziap nunc guay ta kamei ruina kabai e, Jerusalem thangc nangniw tat lana sakhi sw khang, Judia kandih khou, Samaria kandih khou, kandih tintow ngana nangniw ruina sakhi sw nina the. Nangniw guay ruina tat lana Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou nangniw duilup tat tho, maansei kaguay khou. Heikumna nangniw khou Bumaengh Nthanmei kai padiklou puni the. Nangniw khou Bumaengh Nthanmei guang padiklou puni the, ngamv tiilou puni the. Charynmei tuang ngamv kazauh puni. Akumhmei tuang swnsimei tuang ngamv, Seitaan, simei, gay makmei ravsic kaguay ta hei nthau pat puni. Nangniw ruina azanc sinsw bi ganv khou, azanc sanmei ganv khou hei ravsic pakam ta puni, pakmaan puni, thau ganv ngam puni. Nangniw ruina lat than sa puni. Nangniw ruina nrui kakhai tanmei rui tei sini sinthau puni. Nangniw ruina thei nuhmei tuang hu zang tei sini nangniw rui thei ni tu ramh mak ge, salou e. Nangniw ruina nawmei nunc khou, sw nangniw nunc khou, nangniw baanc kabouhlou bi ganv khou, nangniw tuang ngamv na rui ramh makmei Ravguangc tuang ngamv nawmei nunc khou kailouna kaniw ta tigaylou puni. Heikumbi zaeng khou ruina kaziap nunc khou kailou kanmei tuang ngamv, Bumaengh Nthanmei kailou kanmei tuang ngamv tei aniu how dat puni the. Guang datmei Pentecost tingmik pi nung hei, heikumbi zaeng khou rui Jisu Khrista ruina nkhamhmei lat salou kanmei kiu, tat tho, gaychamv dinc tat tho, kandih kun kathuic khou gaychamv dinc tat tho, twna kamei ruina tingkauh khou ta kan the. Mi tuang tat tho twna aniu ta ndiuloumei tuang tei, kaziap nunc khou nsinlou dumei tei, kaziap nunc ruina phuamlingmei maansei khou nsinlou dat the. Asei hei nang ai hei missionary de. Nang the, ai the, gaychamv dinc nimei kiu, kandih kun kathuic khou tana, taanv rui bam kathuic, rui bam kathuic, lat sa bam kathuic, nangniw ruina nai ganv suangmei bam khou ni do, meeting bam khou ni do, tarai tatmei bam khou ni do, Jisu Khrista tuang gaychamv tei aniu dinc nina de. Aniu ruina Jisu Khrista tuang gaychamv dinc khang ping bo, nang tuang lwmmei suan bo, atuang lwmmei suan bo, nang sakhi sw khang ping bo, nang Christianmei e twna meic guay khou lian khang ping bo, nang Catholicmei e twna cross lun sw khang ping bo. Aniu ruina baptism lamei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista aniu khang ngamv tiilou the. Kamei ruina kazanc nthanmei khou tei duiluplou ganv khou aniu khang Bumaengh Nthanmei tiilou e. Mi kandih khou hei asei luan hei coronavirus ruina, pandemic ruina, heikummei thei political turmoil, political situation, heikummei thei, heikummei ruina taw kandih tei hei ti katuak tei swna niamei rui, thei swmei rui, padikna aniu lungc ti ryanralou the. Kapaeng kazaeng ta dat nuh mak khe, tu khang zaeng khang lung gay the. Tabui tuang sw gay nina sw, nac nunc khang lung gay the, kaikhunc khang lung gay the, naw bammei nunc khang lung gay the, kailuang khang lung gay the. Mi ganv khou hei tabui thiak swna aniu gaychamv dinc nina cho? Gaychamv dincmei thu kapaeng ta khang twna aniu ruina ning bammei, sa bammei, Saint Francis of Assisi ruina kamei ruina kaziap nunc guay khou sa kan e. Kathei la tanmei guay khou, nangniw gaychamv dinc ta tho, kage nai thei, nangniw latkaeng sinsw o, lat sa o, sa e. Ravguangc ruina damcsiloumei mbaanv kandih khou hei aniu tuang kheiliak, aniu rui taanvmei kathui hei gaychamv di the. Nang rui taanvmei, nang rui tatmei, nang rui sa patmei kaguay tei nang tuang gaychamv sw puni. Mi thei Ravguangc tuang guangcdic tei tidai khit kakhit ngam puni the. Heikumna khamhmei tuang latsa, Poubauhmei Jisu Khrista rui saloumei tuang khamhmei tuang kadiloumei lat tei mu rui khou, aniu maansei kaguayna missionary, gaychamv tuang missionary the. Kumna zaeng rui nang le ai gaychamv dinc khang asei hei karianmei tuang the. Asei tingmei khou hei aniu rana tiningtowlou khou, Khrista rui saloumei lat tei alung khou mei kumna chuang bam de. Chuang bam tichuang khou, katuang ramzian tei tinai khou, missionary kumna tisw khou aniu panty tei hei. Kummei thei, tingmei pum kamei ruina aniu thau tei bulou da danna mei tichuang mu ngam puni. Nzianmei tuang mei, chuzaenghmei tuang mei, akhatni khaeng saenghmei, khat khat tang kha gamei, Bumaengh Nthanmei tuang tingthay, Bumaengh Nthanmei tuang kaipat ta machunna bam khou, aniu novena kalum bammei kaganv khou hei, mei kaguayna khang chuzaenghmei, pum gay zay gaymei, rarih gaymei nai diu khang, aniu Poubauhmei Jisu Khrista ruina lauzin gaymei tiilou diu. Aniu Nthanmeipui tingkauh ta bammei Apui Meri rui ni mei kaguayna khang huayney khalou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Diu gay mang gaymei nthaekc nei twna meic guayna ta chaengthuan riulou the. Thuanc ku the, kingou bammei kaguay ta.